Sin press club to sar location saya dah mahu pada job ni new building. One of the machine itu जों दिनै खुमुलुं प्रेस क्लाबनि बोखाक्तै जोंनि ttaadc नि CM काताल मोजां पुर्ना Chandra Jamatia no प्रेस क्लाबनि बोखाक्तै खाका हामथै बरम याफार जाखा रिसातै खुमबसब याफादै जोंनि प्रेस क्लाबनि बोखाक्तै खाका हाम याफार जागमानि लगे लगे जों ADC हापांनो प्रेस क्लाबनि बोखाक्तै Chongmari ni sekang, eba Chongmari paimani yagulo, borok ni bekakti eba mohras ni bekakti cina je kog lezak mani, ora Khumulung tei ADC am sayo permanent cini Khumulung press club jaga thai lezak nai, tei katal building lezak nai, aborok no tei no jeng tini cini CM sar kat pai kog Salaikha, tei bobo kog rekha, dakti no borok desek mansak. Borok ni kog rejak tong marok no cini tiprasa media lain no samung khainai cini tiprasa o bedego samung khainai joto ni hamkrai ni bagui kaisa saktharmung naharnai hinai tei belaiki khatungjaknani kog toma hangka ke obose जों nugui mankha sekangni simino moharaja tei bini bodol ADC hapango asrukmani yagulo cini tiprasa hamkrai ni bagui kwbangma dal bidal samung botang rok naharani thangui tongo oboni bisingo cini tiprasa media rok nobo teibo sakangui tlangnani bagui borok saktharmung naharjak aboni bagui specially cini Khumulung press club ni bokhaktai hambai marbo o hapangno teobo haikeno Khumulung press club no teibo develop khe khaiti sanani bagui haseni maharaja Prodot Kishor je kogrumani abono borok daktino subungana nei जों wansok aboni bagui जों jesek mansak cini Khumulung press club ni bokhaktai जों borok bai uram no kerenggai kok salainani bagai जों jaitok nai teoba haikeno cini Khumulung press club ni bokhaktai hasini joto o kok thumbedego samung khlainai cini tiprasa media rok no kaisa koimung hangke जों hasini joto lokorok se thansang tonglai hangke जों tabuk thansani joraba जों o media o obedego samung khlainai rok joto tiprasa media rok जों thansa anglainani tak jora phai sokaikan aboni bagui Khumulung press club sabrumno tiar tongo जों thansaka samung khlainani joto tabukbo Khumulung press club ni registration nahariako hase hapangni kwbangma dal bidal sep sabrok mannani bagui naharnani bagui norok Khumulung press club ni Adongrok bai krengdi tei registration nahardi जों tini chini CM katalno borom yafarmani logi logi paithago sanani kok klayo ajorao manjaka chini hapangni EM katal mochang boboranjan riang teobo haikeno manjaka MDC Ronel Deborma borok no hambai marbo borok obo haike chini kha phurmani eba kha hamjakmani o pandao जों logirmani bagui chini press club ni chini manjaka press club ni secretary takuk ong sumai Deborma assistant secretary tongo Manos Deborma teobo haike chini Khumulung press club ni executive tei joto Adongrok joto no hambai